Iya, secara simbolis ro ma tu jolo na hujolohon hami tolu halak mewakili pelayan na full timer sadistrik on, Pandita John Naren Purba. Tu jolo ma hamu, Amang. Dung i na mewakili MPSD, MPS, hujou hami ma tu jolo Amang Sintua R Hutabarat, SH, MH. Dung i na mewakili bendahara parartaon, hujou hami ma tu jolo ala Amang Sintua Nababan sian Bandung Timur. Molo na jolo i dokkon B, ninna na jolo i. Mana? So do? Sini lagi. Ro do? Sian Bandung Timur, J Silaban, ise do? Atau pamong, maringkati, Amang, maringkati. Iya. Ya, Amang J Silaban. Ya, mauliate ma di Amang Praeses. Oh, marfoto. Oh, silakan, dison ma, dison. Rap do Ompu i di bada. Rap do Ompu i Porus, ah. Rap do Ompu i Porus. Ya, horas ma di hita, hundul ma hita. Oke, untuk acara selanjutnya tentunya semakin meriah atas kehadiran. Kita berikan tepuk tangan, Niko Sian. Ya. Baik. Selamat siang semuanya. Horas. Baik, saya hari ini diberi tugas mulia untuk kembali memegang mic sebagai anggota dewan, tapi juga pembawa acara. Tapi ini khusus karena memang untuk Jabarteng Diit. Tepuk tangan dulu yang meriah untuk kita semua. Terima kasih yang sudah hadir. Jadi tugas ini saya terima dengan sukacita. Iya, tepuk tangan sekali lagi untuk Bung Niko Sian. Jadi saya ini sekarang bukan MC profesional lagi. Kalau dulu MC profesional itu dibayar, kan gitu. Kalau sekarang bayar. Ya, begitulah. Begitulah berputar, berputar dunia ini. Tapi saya sekali lagi menjalani tugas ini dengan sukacita karena memang ini adalah tugas kita untuk sama-sama melaunching kegiatan kita tahun ini. Gitu, Amang, ya? Amang Pendeta, betul sekali. Baik. Dan selanjutnya ini acara yang akan kita dengarkan juga. Kita sudah masuk ke acara kata sambutan demi kata sambutan, sambil juga kita menunggu kedatangan dari Bapak Wali Kota kita. Harapan kita beliau akan datang tepat waktu dan kemudian menyampaikan kata sambutannya untuk kita semua. Yang sekarang akan kita undang adalah Ketua Panitia, Bapak P Tambunan. Waktu dan tempat kami persilakan. Iya, kita beri sambutan yang hangat. Shalom. Selamat hari Minggu. Horas ma di hita. Na pinarsangapan yang terhormat Ompu i Ephorus HKBP Doktor Lumban Tobing dohot Ompung Boru. Yang terhormat na pinarsangapan Amang Praeses dohot Inang. Na pinarsangapan Pandita Resort Bandung Timur se-Jabarteng Diit. Na pinarsangapan Bapak Wali Kota na sedang lagi dalam perjalanan. Na hinaholongan saluhut ma ruas ni hurianta HKBP Bandung Timur. Tepuk tangan dulu kita untuk semua. Kalau dalam firman Tuhan tiada yang mustahil, itu fakta nyata pada hari ini. Mauliate ma parjolo tu Tuhanta pardenggan basa i, di saluhut denggan basa. Di hurianta na bolon i HKBP Bandung Timur ini adalah merupakan sejarah baru. Perlu kita catat. Mengapa? Alana di sadari on do hurianta HKBP Bandung Timur i dohot se-Jabarteng Diit Jabar tengli deye. Rap hita beribadah. Sekaligus kita sambut dengan pesta bona taon. Asa hita sude dohononta ma, selamat datang ma di Ompu i Ephorus HKBP dohot Ompung Bolus. Mauliate ma di haroro ni Ompu i Ephorus HKBP. Nangkining nunga tabege jamitana yang begitu indah buat kita semua. Amang inang, hata mauliate ma hupasahat tu hita saluhut. Hata mauliate ma pasahatonku tu amang pareses dohot tu hamu damang dainang parhalado ni hurianta dohot pandita resort se-Jabar tengli deye. Boasa? Anggo hatanta na parjolo i amang inang, dua ari do ulaonta on. Ari Minggu ma hita ibadah bersama, tanggal 26 ma hita pesta bona taon. Entah tanggal 27 ma hita pesta bona taon, huria Jabar tengli deye. Alai ro ma dongan, toleng ma, tapasada, taelek ma amang pareses. Alai marrapot ma hami dohot amang pareses didok, ai songon na borat do bah, boha do dohononku annon tu angka pandita se-Jabar tengli deye ninna. Tole ma amang, elek hamu ma. Rap do i annon, ai Tuhan i do na mangula. Alani amang inang, molo pe muruk hamu tu ahu ma hamu amang muruk ate. Mauliate ma amang di haroromuna saluhutna di hurianta on. Na berikutna amang inang, di las ni rohangku, hami panitia mewakili di na dua resort alai sada hita di ari sadari on. Tapatudu hasadaonta nunga dijamitahon amang ompung Ompu i Ephorus HKBP. Mauliate ma amang sian panitia, sian na latihan, seluruhnya adalah buat kemuliaan bagi Tuhan. Di samping ni amang inang di pangurupionmuna yang luar biasa, di damang dainang na mangalehon roha, pikiran, dana dohot na angka na asing di na di bagasan sabulan on. Mansai godang amang, ndang boi hugoari hami satu persatu. Asa mauliate ma di hita saluhut. Mauliate ma dohot di amang Niko Siahaan. Sengaja hami ro tu konser untuk mengundang beliau. Ditelepon, ingkon ro do ho damang. Dilehon tik, alai didok ibana, ai na godangan nian do bah, na nganggo hana, daong, ingkon on do patujolohononmu. On do na ummarga hita. Beres. Biasanya dibayar anggo nunga asal ma ro nasida lebih daripada sumbangan tu hurianta. Asa mauliate ma di amang Niko, ro nangkiningan i, pintor tuson annon, ro annon muse sore nga mulak. Semua adalah pengorbanan. Sekali lagi amang inang, tu hita saluhut, na so targoari ahu. Mauliate ma di hasadaonta marminggu sadari on, sai Tuhanta ma mamasumasu hita saluhutna. Molo pe amang inang, hami panitia, pasti adong do na hurang lobi. Asa dohononnami hata ni natuatuanta ate amang Ephorus. Galagalis telluk, inna telluk mardaguldagul. Di na hurang hami panitia, di panghobasionami panitia di ulaonta na saleleng on, dohot sebelum-sebelumna, tung nanget ma hami di apul-apul. Songon i ma amang hata sian hami panitia, mauliate ma di hita, Tuhan memberkati. Amin. Iya, terima kasih. Baik, itulah tadi kata sambutan dari Ketua Panitia, Amang Tambunan. Ya, luar biasa ya. Memang kalau orang Batak itu nggak bisa dikasih mic. Panjang bicara memang, memang sudah mengalir di dalam darahnya. Ya betul, Ompung, ya. Memang sudah mengalir di darahnya. Jadi itulah talenta kita. Dan baik, selanjutnya kita akan menyampaikan kata sambutan berikutnya. Kami undang kepada Amang Praeses untuk bisa menyampaikan kata sambutnya, Amang Siregar. Kita beri sambutan yang hangat kepada Amang Praeses untuk sambutannya. Saya bangga sekali dengan Bung Niko ini, MC nasional, anggota dewan lagi di DPR, bersedia untuk HKBP Distrik 18 Jabar Tengli, secara khusus HKBP Bandung Timur. Ini luar biasa, saya tahu kesibukan beliau, tetapi ingin merakyat lebih dekat. Jadi terima kasih, na nihormatan Ompu Ephorus HKBP, Ompung Boru, mansai las rohanami di haroromuna on di bagasan las ni roha. Saya juga tadi luar biasa dengan khotbah itu. Jala huida angka donganku, amanami, inanami, donganku saulaon, pangula na gok tingki. Na dipatorang amanta ketua panitia nangkin, au pe dohononku do ala mungkin sungkun-sungkun do tutu rohamuna, alai nga dipatorang gabe sadari on, asa tung parsidohot do hita bersama-sama menyaksikan sejarah. Sejarah yang baru, yang lebih, nga lobi 22 taon, nga adong 25, rada hea rap marminggu, jala sai tagoari dope i A dohot B. Pergumulan panjang, alai laos sadari on nunga tarida titik terang nang marhite angka ende. Begitu dilantik panitia na di tanggal 15 Desember dalam waktu singkat, mangula nasida laos tarida pembauran i na tangkas situtu. Au sandiri pe sai hubereng nangkin dia dohon A, dia do B, ndang boi be hubedahon i ala nunga betul-betul menyatu, mengalir ala holong na sian Tuhanta i. Dan saya yakin, ala nunga hea nang nihatahon on, ba ala tahu periode ma 2020, sebelum berakhir tahun 2020, nunga jumpa nian parsadaan na mansai tangkas, pasangaphon Tuhan i, ndang adong be nian jumpa be nang di administrasi A dohot B. I ma tangiangta. Molo satolop gogo ma be hamu topak-topak, asa dibege Ompu Ephorus. Ah, luar biasa. I ma na ummarga, molo tung pe gabe tapasada ulaon on, ro angka dongan maninggalhon huria tongon di ari Minggu, alai ala adong tutu sejarah na umbalga. Puji Tuhan, mauliate ma, mauliate ma di hita saluhutna. Jala nang nangkin hubege informasi sian panitia ala udan do ras. Nga di dalan ninna nangkin amanta wali kota, songon i do Pak Niko nangkin agak terlambat ala ni dalan, hujan, ada banjir beberapa titik, gabe marmaol tolhas tu ingananta on. Alai pasti ro do nasida. Songon i ma hata sian hami di hita saluhutna. Horas ma di hita, selamat tahun baru. Horas, horas, horas. Horas ma amang, mauliate ma amang. Ya, kami sudah dapat info, Pak Wakil Wali Kota, Gedebage itu banjir besar. Jadi, di tempo dulu, kita sekarang memberikan ulos. Ulos. Jadi nanti Ompu i terakhir saja nanti memberi sambutan setelah datang Pak Wali Kota. Kami undang, tolong ulos disiapkan. Kami undang ke depan ini keluarga Amang R. Simanjuntak boru Tampubolon. Musik, musik, halo. Para musisi, ya, kami undang bersiap-siap. Kita akan masuk dulu untuk pemberian ulos, ya. Pemberian ulos yang kedua adalah Amang K. Siagian, boru Sinaga, untuk juga maju ke depan, menerima ulos dari kami, kita akan ulosi bersama-sama. Kemudian Amang P. Tambunan, boru Rajagukguk, Sintua T.M. Napitupulu, boru Sihombing, Doktorandus S. Sihombing, boru Sitompul, Doktorandus L. Sitinjak, M.Si., Bapak D. Sinaga, boru Nadeak, Amang, ya, Amang P.S. Simangunsong, boru Siahaan, Doktorandus M.V. Tambunan, boru Sihole, Nyonya H. Sitorus, boru Tambunan, Amang M.J.S. Panjaitan, boru Tampubolon, dan Sintua Doktorandus A.J.T. Sihombing, boru Sitinjak. Kami mohon Amang Sirait, Amang G. Sirait, boru Manurung. Wijk 17 juga mohon kehadirannya maju ke depan. Kita akan sama-sama memberikan ulos kepada mereka-mereka yang hatinya sudah terketuk dan kemudian ikut memeriahkan acara kita pada pagi hingga siang sore hari ini. Jadi, beliau-beliau inilah jadi penyumbang luar biasa untuk acara kita. Tepuk tangan dulu untuk kesediaan Bapak Ibu yang ada di depan. Kami undang Ompu i, Ompu Ephorus untuk menyerahkan ulos dan Amang Pres dengan Ibu, ya. Ya. Ya, ada jaraknya biar ada ruang untuk menyampaikan ulos itu dengan baik. 13, 13, 13.